Meri on üks imeline paik. Selle pinda künnab iga päev lugematu hulk laevu. Aga kõik jäljed sellest pühitakse järgmise lainega. Interneti jälgime enda ümber nagu ei märkakski, aga kasu tema olemasolust võtame me juba ise enesest mõistetavusega. Täna uurimegi, kuidas need kaks keskkonda meie elu iga päev paremaks teevad. Juba keskajal toimus siin meie Läänemere basseinis selline vilgas kaubavahetus Hansa linnade vahel. Läänest veeti itta Venemaale soola ja Venemaalt läände karusnahku ja seda kõike läbi meie Tallinna sadama. Tänapäeval on reisid lühemad, laevad on muidugi mõista suuremad, aga kaubaartikleid on palju juurde tulnud. Kuidas aga teha niimoodi, et laev sõidaks punktist A punkti B, vajaliku laadungiga ja mida selle laadungiga sadamas peale hakata. See on küsimus, mis vajab lahendamist ka tänapäeval. Mere- ja sadamalogistikuks õppinud Maris on üks nendest, kelle töö rahvusvahelises logistikaettevõttes näeb ette jälgida, et kaup, mis suurte laevadega sadamasse saabub, jõuaks ka lattu ja sealt edasi juba sinna, kuhu vaja. Lihtsale inimesele selgitada, mida sa igapäevaselt teed. Oma erialal. Praegu ma olen siis logistikajuht, mis antud hetkel tähendab seda, et ma organiseerin ja planeerin meie laotööd. Sealjuures arvestades kõikide klientide soove, kauba vastuvõtuks nende töötlemiseks laos ja ära laadimiseks siis meie laost. Ja kuna me oleme tegelikult seotud nii paljud erinevate osapooltega, siis see on üsna selline kompleksne, et peab arvestama nii Sividori firmaga, kuna me ise kailiinil ei asu, kuidas nemad töötavad, millal laevad tulevad, millised on võimalused, seal juures meie enda muud tööd, aga osa sellest kaubast tuleb siis konteineritega, mis tähendab seda, et me peame organiseerima konteinerterminalist selle konteineri veo enda lattu ja siin siis organiseerima mahalaadimise. Võiks ju arvata, et logistiku töö tähendab paberi näpus mööda sadamat ringi joosta. Kuid tegelikkuses on kõige rohkem tööd vaja teha hoopis kontoris arvuti taga. Sealt käib suures osas kogu tänapäevane sadama majandamine ja meretranspordi juhtimine. See on suur valdkond, sest merd mööda liigub ligikaudu 90% maailma kaupadest. Kui suured need mahud, kaubamahud tänapäeva maailmas üleldse on? Merenduse aastaraamatutest tuuakse välja, et siin merd mööda veetakse aastas kustikil 11 miljardit tonni kaupa üle selle. Ja sadamad siis tegelikult ümber laadivad selle võrra rohkem, et see 11 miljardit tonni laaditakse, lossitakse ja mitu korda. Ehk siis selles mõttes need numbrid on merenduses väga, väga suured ja võib-olla inimestele sageli hoomamatud, sest me mõnes mõttes meretransport kaubavedu on selline inimesele nähtamatu, sest see toimub avamerel. Ja kui me võtame siin see näiteid, siis ühel suurel konteinerlaeval, mis veab kaupa näiteks Hiinast Euroopasse, seal võib kauba väärtus olla üle 1 miljardi euro. See peab siis ikka pirakas laev olema. Kuidas aga korraldada merevedu tööd erinevates sadamates, mereasutustes ja ettevõtetes, seda teadmist antakse Eesti Mereakadeemia mereveonduse ja sadamatöö korraldamise erialal. Sadamatöö korraldus, ma saan aru, seal kuvaril on siis simulaator, mis näitab, kuidas see siis reaalselt, päriselt elus siis toimub. Need kraanad siis tõstavad laeva pealt ühed konteinerid maha ja teised võtavad maast ja tõstavad uuesti peale. Just see on meil üks simulaatsiooniprogramm, kus me saame siis läbi mängida, tudengitele õpetada, et kuidas siis töö terminalis käib ja kuidas seda seal tööd siis optimeerida, et kuna seal need kraanad on kallid, võivad maksta 10-15 miljonit dollarit tükk. Seal on palju väikesed masinaid, mis siis seda kaupa ette toovad ja viivad, siis töö optimeerimine on väga oluline asja. Ma mõtlen nagu selle sadama majandamise peale, siis see võib olla ka absoluutselt erinev
logistika mõttes, et näiteks kui ma Tallinna Bekkeri sadamas töötasin, siis me käitlesimegi tuhandeid tonne korraga. Selles mõttes toimus konkreetselt laeva laadimised, lossimised ja oli tegemist rohkem puiste kaubaga. Siin antud juhul meil on kõik pakendatud kaup ja hoopis teistmoodi liigutamine. Aga kakao uba sellises koguses, noh, see avaldab muljet, et kust see tuleb siia teie lattu? Tuleb ikka Aafrikast. Aafrikast. Ja. Seal teda kasvatatakse? Seal teda kasvatatakse ja seal ta tuleb. Et seal peamiselt... ta tuleb siia ja need, kes seda ihaldavad, need kotikesi siin, kuhu need viivad siis, mis suunab? See kaup on transiitkaup ja see liigub peamiselt edasi siit Venemaale. See on siin maiasmokad siis? Kes... Maiasmokad, jaa. Ja. Vene maiasmokad tahavad. Vene kondiitri selle kõik pintslisse pista. Jah. Milliseid ametikohti teie tudengid täitma hakkavad, kui nad koolist välja lähevad? Sõltub valdkonnast, ütleme, et kuna on siis ka erial on selline töö korraldamine, et siis sageli minnakse kõigepealt kas siis näiteks sadamatesse, on seal siis dividori firmad, et siis kas või laadimist lossimist korraldama või siis sellist just merevedu või mingit muu veoliiki siis ka korraldama kõigepealt ja sealt liigutakse vaikselt edasi ka juhtimisastmetele või siis tehakse oma firma, et ka meil mõnikad sellised häid näited on, kes siis ka edukalt on oma firma merenduse valdkonnast teine ja jätkavad ka seal. Kristiina õpib mereveondust ja sadamatöö korraldust neljandal kursusel. Ees ootab veel lõputöö kirjutamine. Merelogistiku töökoht on aga Kristiinal juba olemas. Ja kuidas see töö siis reaalselt sinu jaoks välja näeb? Noh, ma kujutan, et see on ikkagi arvutiga. Jah. Põhiliselt, eks ole? Jah. Noh, sa istud arvuti taha ja millest sa päeva alustad seal töökohal näiteks? Näiteks sellest, et ma vaatan kõik olemasolevad tellimused üle, kontrollin, kas kaubad on kõik laevadel, seal sadamaks, kus nad olema peavad. Siis vaatan, suhtlen erinevate klientidega, agentidega, teen hinnapakkumisi. Siis samamoodi vaatan laevu üle, et kaubad jooksid kohale, kui nad jõuavad Tallinnasse, siis toimetan nad saajani. Küsin üle, et, no, et kas sa siis päris nagu laeva peale poleks tahtnud tööle saada, noh, nii-öelda päriselt merele minna, kas tüürimeheks või tüürinaiseks või? Sellel ma isegi ei ole mõelnud. Aha. Kuigi meil on Mereakadeemias tuulelind, sellega ma olen küll käinud purjatamas. Ja. Vahemerel ja kaks korda isegi. Aga lapsepõlves Haapsalus, kui sa vaatad silmapiiri, kas siis ma tean, et paleks õige hoopis minema siin? Ei, seda tunnet küll pole tulnud. Tahtsid ikkagi kohe logistikuks saada. Mis on tegelikult huvitav, et tänapäeva kommunikatsioonivahendid võimaldavad ka tööd teha, töötad Eestis, aga ei töö objekt ei ole Eestis. Ehk siis, kas sa korraldad seda laeva vedu kuskil maailmas, kus see laev ei tulegi Eestisse, või siis oli ka üks hea näide, kus meil üks tudeng pikka aega peale lõpetamist töötas Tallinnas, aga korraldas nafta vedu Reini jõel. Ei olnud kuulda, et ühtegi õnnetust oleks jõe peal tema laevadega või pargastega juht. Kaugjuhtimise võimalus, IT-tehnoloogia, väiksema ajakulu on kokkuvõttes muutnud kogu merenduse valdkonna operatiivsemaks ja keskkonnasõbralikumaks. Näiteks on Tallinna vanasadamaski rakendatud targa sadamasüsteemi, kus autode liikumist laevale juhitakse automaatsüsteemi abil. Nõnda lühenevad autode järjekorrad ning väheneb õhusaaste. See on väga palju muutnud mitte ainult maailma, vaid ka merendust, see keskkonnakaitse. Kui palju ta üldse viimase paarikümne aastaga, ta on ikka väga palju muutnud? Absoluutselt. Mitte kuskil sa ei saa ilma selleta, et sa ei pea arvastama sellega, mis toimub ja kuidas sellele vastu saada. Sadamatele on esitatud väga ranged nõuded keskkonnakaitse tagamiseks. Ja muidugi laevad ka. Laevad meil teame, et ehitatakse laevu ka, mis on keskkonnasõbralikud ja see on selle tuleviku suund. Et kogu selles tuleviku virvarris orienteeruda ning muutustega merenduse valdkonnas kaasas käia, tuleb teadmisi pidevalt juurde hankida. Võimalus seda teha on Mereakadeemia merenduse magistriõppes.
Ja selleks on vajagi magistriõpet, et need inimesed tuleksid, ei paneks oma munad, vabavust, mitte oma munad, ei paneks munad ühte korvi. Ja, et tänapäeval ei tea ju, et täna on sul ilus töökoht, ametikoht, õppisid, pool jalu õppisid, nüüd pool jalu tahad töötada. Homme selgub, et polegi enam seda. Arkad masinad, teis intellekt ja kõik selline, võtsid selle üle. Siis sul peab olema mingisugune varuvariant. Ja kõige vajalikumad võib-olla saavadki olema need teadmised ja erialad, kus väga erinevad asjad nagu lähevad kokku. Et merendus ongi selline, seal ju ITE tuleb praegu peale väga jõudsalt, keskkonnakaitse tuleb peale väga jõudsalt, et ei saa sellist mööda. No, aga kas te olete nii kaua olnud merenduses, kas te umbes näete, milline on see tulevik näiteks 20 aasta pärast? Minu vaimusilm sinna vist ei ulatu. Ma 20 viimase aastaga on see nii palju? Absoluutselt. Et kui nüüd veel 20 aastat edasi sama tempoga läheb või veel kiiremini? Jaa, siis... ma usun, et veel kiiremini ja see kiirendus muudku tuleb juurde. Ja me vist ei tea ka, mis 5 aasta pärast on. Ühest võimalikust ja üsna käega katsutavast tulevikuvisioonist ehk ise sõitvatest laevadest räägime aga lähemalt juba järgmises saates. Uutesse asjadesse on alaloidlikud eestlased loodusrahvas, nagu me oleme, ikka pisukesed trotsi ja eelarvamusega suhtunud. Nii on ühiskonnas kõva kõlapinda tekitanud ka kurikuulus 5G ja IoT. Kuidas sellega siis ikkagi on? Kas uued tehnoloogiad on puhta kurjast või aitavad meil hoopis keskkonnasäästlikumaid lahendusi leida? Ilus ja rahulik varakevadine Tartu. Tarkuse linn aastast 1632. Esimene linn maailmas, kus võeti kasutusele mobiilne parkimine. Tänaseks saab Tartust rääkida mitte ainult kui tarkuse linnast, aga ka targast linnast. Tark Tartu on projekt, mille abil saab linna muuta keskkonna sõbralikumaks ja inimesele mugavamaks. Aastaks 2030 soovib ülikoolilinn vähendada oma süsinikuheidet tervelt 40% võrra ja aastaks 2050 olla täiesti kliimaneutraalne. Me püüame alati nii-öelda käsi käes käia ikka tehnoloogia arenguga, et kui jälle uudsed tehnoloogiad on, mis tuleksid linnakodanikule kasuks, mis oleks meie enda sisemise efektiivsuse seisukohalt olulised, et neid ikkagi rakendada, et see on meie selline esmane nagu eesmärk ja soov olnud. Värga linna üks väga oluline komponent on just keskkonnasääst ja kui me vaatame siin ümberringi, et näiteks biogaasi bussid on ja mis siin taamal paistavad, et kõik Tartu linnaliini bussid tänasel päeval sõidavad biogaasiga, mis on toodetud siin samas Ilmatsalu biogaasijaamas. Kohalik gaas. Just nimelt kohalik rohegaas, mis loob töökohti koha peal, on üleüldse energiajulgeoleku seisukohalt oluline. Siin vaatame, kohe on meil rattaringlus, mis on järgmine hea näide sellisest säästlikust liikumisest, aga samas ka jagamismajandusest, mis tegelikult on tänasel päeval ju samamoodi üks selline väga uudne majandusmudel ja millega järjest rohkem me siin teenuseid ju Eestis ka märkame. Et... No aga siin mitte ainult need jalgrattad on ju tegelikult, kui nad töötavad ühendatud just kui ka nutiseadmesse, eks ole? Täpselt nii, jah. Et tegelikult see rattatarkus seisnebki tema ajus ja see aju on see, mis suhtleb kõige ümbritsevaga. Ehk tegelikult ka see, et kus kohas ratas on... Milliseid marsruute ratas läbib, et see info on tegelikult tänasel päeval kõik ju meile väga oluline. IoT ehk Internet of Things ehk tarkad asjade internet on väljend, mida me siit sealt ikka ja jälle kuuleme, aga võib-olla lõpuni ei teadvusta. Targad asjad aitavad luua nutikat linna. Suur osa kaasaegse linnaruumi elementidest, aga ka meie endi kodutehnikast on juba väga targad. See tähendab seda, et seadmed on ühendatud interneti. Nad koguvad ja edastavad andmeid ja seeläbi on meil võimalus oma elu mugavamaks teha. Näiteks Tark Linn Tartu kogus mobiilioperaatorite abil kokku inimeste liikumisandmed ja muutis neid analüüsides efektiivsemaks kogu linna bussivõrgustiku. Tegelikult see oli päris suur töö. Oma vahel öelda selle üldse, kui sa lähed liinivõrku, mis on inimeste jaoks nii igapäevane asi, lähed muutma, siis selleks peab ikka parasjagu julgust ka olema. Ja, selleks, et... ja põhjendatud peavad otsused olema. Mis on oluline alati rõhutada, on, et kõik need andmed on anonüümsed tõepoolest, et meie jaoks ei ole oluline teada, milline inimene kust kuhu liigub, vaid et inimene liikus kuskilt kuhugi, et see on meie jaoks oluline info. Nagu sa ütlesid, see oli väga julge samm, selline asi üldse ette võtta ja muuta süsteemi, mis on ju seni toiminud. et kas te täna näete kasutegureid ka? Jaa, et kuna me seekord lähtusime puhtalt sellest, et
mitte see, et kuidas on inimesed harjunud bussi kasutama, vaid kuidas inimesed tegelikult linnas liiguvad, siis see andis meile selle suure pildi, et kuidas võiks ka tegelikult bussiliinivõrk olla üles ehitatud. Ehk nendes piirkondades, kus inimesed rohkem liiguvad, need ühendused, mis on inimeste jaoks olulisemad, et need oleks ka bussidega paremini kaetud. Masti põhiselt on võimalik ikkagi lokaliseerida, kuidas inimeste massiivid liiguvad nii-öelda siis ruumis. Ja selles mõttes seal ei vaadata juba nii-öelda üksik kasutajat eraldi, vaid pigem vaadatakse nii-öelda inimeste hulka massi, kuidas nad liiguvad. Et me päris nii-öelda ei pinpointinud, et inimesed liiguvad punktist A punkti B ja nüüd siis nii-öelda trackime seda tagant. No Telia ja Tark Tartu, mis seos nende kahe vahel on? Telia on üheks koostööpartneriks Tartule selle kogu projekti vältel, et mis on juba praeguseks kestnud umbes enam kui 5 aastat. Ja just nagu tehnoloogia mõistus on Telia aidanud lahenduse kaardistamisest, realiseerimiseni ja nüüd praegu üleval hoidmiseni välja. Räägime selle tavatarbijale nähtamatu, suure ja elumuut mõjutava projekti ülesehituse korra läbi, et kuidas see kõik nagu algab ja mis need etapid on, millal mida tehakse? Algab sellest, et mis on see probleem, mida lahendada püütakse, eks ju? No Tartu soovib ennast teha inimese sõbralikumaks. Jah, see on ütleme võib-olla pikk visioon, kuhu lõpuks siis välja jõutakse. Selleks, et me saaksime seda nüüd siis kõnetada, seda probleemi, peab selle nii-öelda just tükkideks nagu laiali siis jaotama. Selles mõttes, et olenevalt nüüd sellest probleemist, mida tahetakse nii-öelda siis konkreetsemalt lahendada, et kui meil on pikk visioon teada, kuhu me tahame välja jõuda, parandada nii-öelda inimeste siis elu ja seda keskkonda, siis lõpuks me peame vaatama seda väikest tükki ka, et nagu sa mainisid, nii-öelda inimeste anonimiseeritud nii-öelda liikumine siis ruumis, mis teoorias peaks siis parandama kas bussiliiklust või siis nii-öelda sellised ehitustöid. Nüüd me võime võtta ka sarnase nii-öelda järgmise näite. Ehk kui näiteks, kui saastatud näiteks on kesklinna või üldse linnaruumi nii-öelda, paneme tänavatele vastavad sensorid püsti, mis hakkavad näiteks CO2 nii-öelda siis seda taset mõõtma ja mõne aja pärast me saame teha järeldusi, et kas on siis kehvasti või ei ole. Ning sarnaselt võib rakendada ka näiteks müraga ja üldse inimeste liikumistega ja prügiga on ka täiesti sama sarnaselt võimalik lahendada, et kui prügikastid varustada siis vastava sensoorika ja seadmetega, mis just mõõdaksid näiteks, kui tihti prügikast saab täis, saaks optimeerida nii-öelda prügikoristust, saaks uurida välja, et äkki mõnes kohas on vaja üldse nii-öelda neid prügikaste suurendada. Ja nii visioongi, et sa määrad ära selle pika visiooni, siis sa vaatad selle tükkideks ja hakkad lahendama. Kõik targad lahendused, olgu selleks reaalajas muutuvad bussitablood, pesumasin, mis saadab sulle sõnumi oma töö lõpetamisest või elektritõuksid, mida mugavus kohas võtta ja jätta, toodavad meeletult andmeid ja neid on ühenduses olemiseks vaja kuskil hoida ja salvestada. Nagu optimeeriti Tartu vanad bussiliinid, lükkab 4G-võrgu eest kaasaegse mobiiltehnoloogia põlvkond 5G. See, kui palju energiat kulub siis ühe biti liigutamiseks ühest punktist teise, on oluliselt efektiivsem, kui see oli 4G puhul. See näitena võib tuua, et näiteks kui 4G puhul 1 kWh energiaga sai alla laadida umbes 300 niisugust HD kvaliteedis videot. Siis 5G puhul selle sama energiamahuga saab juba 5000 ja ultra HD videot alla laadida. Nii et sellest vaatest tegelikult ta kasutab nagu vähem energiat. Aga kui me räägime sellest jällegi, et kui me neid vanu tehnoloogiad alt ära ei sulge ja me muud kui uusi tehnoloogiad peale toome, siis loomulikult üldine kogu energiatarve kasvab. No eks iga uue mobiili põlvkonnaga on tegelikult samasugused küsimused ikkagi tarbijatel tekinud, et kas see ikka on ohutu ja kas ta on kuidagi teistsugune tehnoloogia, et peab tegelikult tõdema, et on üsna sarnane tehnoloogia. Kui me räägime ka nendest sagedusvahemikest, mida kasutatakse siis kas 4G puhul või 6-5G puhul, siis nad on üsna nagu seal samaks sarnases suurusjärgus. Küll aga on 5G oluliselt edasi arendus siis 4G tehnoloogiast ja seal saab kasutada ka ülikõrgeid sagedusvahemike. Ja lisaks loob ta sellise platformi igasuguse tööstusautomatiseerimise, äriprotsesside automatiseerimise jaoks. Et ta võimaldab siis seda nagu asjade interneti levikut oluliselt hoogustada ja kiirendada. Selle valguses ongi hea küsida, et mis nüüd juhtub 3 ja 4G-ga? Jaa, no eks maailmas enamus mobiilioperaatoreid mõtleb selle peale, et ka neid vanemaid tehnoloogiaid vaikselt sulgema hakata, sellepärast, et ega siis ei ole otstarbekas ka neid sagedusressurssi nende vanade tehnoloogiate tarbeks kasutada, vaid pigem juba kasutada seda siis kõige uuema ja kõige efektiivsema energiakasutusemates tehnoloogia tarbeks. See 5G tegelikult ei ole ju mitte midagi muud kui võimaldav tehnoloogia.
see loob selle alusplatvormi, et meil on üle õhu väga hea andmeside ühendus üle terve maa. Ja see siis võimaldab omakorda hästi palju neid erinevaid tarku asju, sensoreid, hästi vähe energiat tarbivaid, hästi kaua vastupidavaid sensoreid kasutusele võtta. 5G-d, mille Telia mullu esimesena Eestis kättesaadavaks tegi, saab hetkel tarbida vaid paarikümnes kohas üle riigi 4G-sagedustel. Alles mõned aastad tagasi rokkis Eesti 4G-leviala loomisel Euroopa esirinnas. 5G-võrkudega meil hetkel seda edulugu laulda ei ole. Meist on ees nii Põhjamaad kui isegi Hispaania, muust maailmast rääkimata. Millega te kõige rohkem olete rinda pistnud? Hetkel kõige rohkem sageduslubadega, et riik meile vajalikud sagedusload välja annaks. Ja et me saaksime veel suurema hooga seda 5G-võrku siin Eestis arendada. Aga selle aasta jooksul juba on meil plaanis seda mitmeid kordi kasvatada. Aga kindlasti, nagu juba mainisin, et riigi sageduslubade auksionit ootame põnevusega. Kuidas inimesed kõik need uuendused vastu on võtnud? Jah, et eks nende uuenduste puhul on alati niimoodi, et neid tuleb alati selgitada ja sõltub nüüd ka konkreetsest inimesest. See nii-öelda kasutama harjumine võib ka võtta erinevalt aega. Ehk siis kindlasti mitte kõik tartlased täna kõiki lahendusi ei kasuta ja samamoodi ei saagi eeldada, et kunagi hakkaks kõiki kasutama. Aga me püüame hoida neid nii mugavana, kui see vähegi võimalik on. Et kui me räägime siin näiteks asjade internetist või me räägime ka 5G-st, siis minu hinnangul peavad need lahendused olema pigem nähtamatud, et inimesed ei peagi neid nagu märkama. Et väga paljud asjad peavad sündima niimoodi, et inimene üldse ei teadvustagi endale, et see nüüd oli 5G või et see oli nüüd nagu mingisugune asjad internet. IoT, on ju. Et tegelikult enamus asju peaks toimima nii-öelda nähtamatult. Need süsteemid peavad kõik oma vahel suhtlema, nii et inimene sellest arugi ei saa. Ja ei peagi aru saama. Et tähtis on, et inimesel oleks linnakeskkond mugavam. Et linn ise saaks efektiivsemalt toimetada, et need on need nüansid, mis tegelikult on ju olulised. Kas lisaks Targale ja Tartul on Telia veel mingisuguste selliste põnevate asjadega seotud siin, mis Eestis aset leiavad? Jaa, ma aimasin, et sa midagi sellist küsid. Võin küsida. Et tegelikult on küll, aga ma ei tahaks neist hetkel veel loomulikult rääkida. Et konkurentid vaatavad telekat ja... Pigem mitte sellepärast, et konkurentide mõistes võiks öelda, et vastupidi, et kui sellistele lahendustele on konkurents, järjelikult on ka turg. Aga lahenduste mõistes on küll paar projekti nii-öelda ahjus. Ja lihtsalt võin mainida seda, et nii suure või nii keeruka lahenduse realiseerimisel ei pea just ilmtingimata avaliku sektoriga olema tegu, vaid saab ka erasektoris rakendada mõne suurema ettevõtte näol. Tuleb välja, et keerulised teemad võivad olla päris lihtsad. Tuleb lihtsalt õigete inimeste käest järele pärida. Järgmisel nädalal teeme seda jälle. Kohtumiseni!